Compte rendu du Conseil des ministres spécial du jeudi 21 janvier 2021. Le jeudi 21 janvier 2021, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, Président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance spéciale à 15 heures 25 minutes, consécutive aux congratulations des membres du gouvernement à l'endroit de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, pour sa réélection dès le premier tour aux élections groupées du 27 décembre 2020. Le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement a pris la parole pour informer le Conseil des ministres que cette séance spéciale est consacrée aux hommages du gouvernement à l'endroit de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, pour sa brillante réélection dès le premier tour aux élections groupées du 27 décembre 2021. 2020, pardon. Le ministre a rappelé que la date du 18 janvier 2021 restera gravée à jamais dans les annales de l'histoire de notre pays. Malgré les menaces et intimidations des ennemis de la paix, le peuple centrafricain a relevé tous les défis en portant son choix sur celui qui incarne la paix et l'avenir de ce beau pays, le professeur Faustin Archange Touadéra. La parole fut donnée à Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, pour son discours de circonstance. Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, a indiqué qu'à l'occasion de son audience solennelle du lundi 18 janvier 2021, la Cour constitutionnelle a confirmé les résultats provisoires du scrutin publiés par l'Autorité nationale des élections, annonçant l'éclatante victoire de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, dès le premier tour des élections groupées du 27 décembre 2020 avec 53,16% des voix. À cet effet, le gouvernement tient à exprimer ses vives et chaleureuses félicitations pour cette brillante réélection. Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, a précisé que le choix du peuple est une marque de reconnaissance pour le travail que Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a accompli au cours des cinq dernières années et qui a donné à notre pays un nouveau visage, l'image d'un pays qui se reconstruit peu à peu, mais sûrement. En outre, il a indiqué que ce choix traduit le rejet de l'imposture et autres aventures sans lendemain, car le peuple veut la paix et le développement. C'est pourquoi beaucoup de Centrafricains et Centrafricaines ont bravé les intimidations, les actes de violence orchestrés par tous ceux qui voulaient perturber ou empêcher la tenue de ces scrutins pour aller permettre aux Centrafricains d'aller voter. La détermination de nos compatriotes a donc eu raison de toute velléité de déstabilisation et de boycott de ces élections. Face à ces graves agissements, le gouvernement prendra toutes les mesures nécessaires pour que force reste à la loi, a-t-il poursuivi. Monsieur le Premier chef du gouvernement a indiqué que Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, devrait être fier de ce qu'il accomplit et a donné au peuple centrafricain. La période de la compétition électorale est terminée. Le gouvernement est entièrement disposé pour l'accompagner dans la mise en œuvre du programme qui sera le socle des actions à réaliser au cours de son nouveau quinquennat. Ce qui compte désormais, c'est l'intérêt de la République centrafricaine. Les Centrafricains veulent vivre en paix dans une République centrafricaine qui progresse, solidaire et meilleure. C'est également un honneur et un grand privilège pour le gouvernement de participer sous la très haute autorité de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, à la transformation de notre beau pays, a conclu Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. À l'appel des membres du gouvernement, selon l'ordre de préséance, par le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement, les ministres présents ont congratulé Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État. En prenant la parole, à son tour, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a remercié le gouvernement. Pour lui, ce résultat est aussi l'œuvre du gouvernement. Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a indiqué que pendant 5 ans, nous avons travaillé ensemble. Le peuple nous a fait confiance. C'est pourquoi il a renouvelé cette confiance, mais beaucoup de défis restent à relever. Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, s'est dit heureux de cette nouvelle mission et a remercié le peuple pour sa détermination, malgré le contexte difficile où les ennemis de la paix ont voulu l'empêcher de s'exprimer à travers les intimidations et les violences. Le peuple a défié ces menaces pour exprimer son soutien aux institutions de la République. À cet effet, au nom du peuple centrafricain, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a partagé les félicitations du gouvernement à tous ceux qui ont contribué à cette victoire. Il a remercié également en passant la communauté internationale, en particulier la MINUSCA et les partenaires bilatéraux, dont la Russie et le Rwanda, pour leur soutien au processus ayant permis l'organisation des élections réussies. Enfin, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a indiqué que beaucoup reste à faire. C'est pourquoi il tend la main à toutes les bonnes volontés pour sortir définitivement notre pays de cette zone de turbulence et partant consacrer nos efforts à la reconstruction de notre pays. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 16h40. Fait à Bangui le 22 janvier 2021, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement, Maxime Balalou. Je vous remercie. Ndo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua osio, lango 21 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa. Na bikua osio, lango 21 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na mbonga ota ti peko ti bekombite na penze ni 25. Atene so na ya ni ayeke ti pika sako na li ti gbia ti kodro tënë ti lani na lango 18 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa, kota ndokua ti ndia so atene iri ni atene Cour constitutionnelle, biani adiko lo so si asoro lo gbia ti kodro ti ngu oku so ayeke daa, so ayeke biani Professeur Faustin Archange Touadéra. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo, lo mu tënë ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia bongbi ti laso ayeke nde teti bongbi so ayeke titene apika sako ti nguru-gbia na li ti gbia ti kodro so asoro lo na kozo kapa titene lo ga gbia ti kodro ti Beafrika ti ngu oku so e yeke daa. Gbenyo-gbia ague daa so ti dabe ti a-ita ti fa biani lago 18 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa ali na ya ti mbai ti kodro ti Beafrika biani so ti fa na lege ti sorongo gbia ti kodro na akpale so asi na ya ti kodro na lege ti awato ti Beafrika so agi lege ti kanga lege si sorongo ti amolenge ti Beafrika so ndu daa pepe. Amolenge ti Beafrika kue alondo oko titene ala gue ala soro gbia ti kodro ti ala. Ayeke na lege so biani si laso ala soro professeur Faustin Archange Touadéra tongana gbia ti sese ti Beafrika ti fani use. Na pekoni so, kozo gbele-gbia amu tënë ti fa biani na gbia ti kodro na ngoi so lani kota ndokua ti ngbanga so e na atene Cour constitutionnelle na bikua oko lango 18 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa ague daa ti fa na gigi gere ti kusala so lani ala leke ti baa zo laa si aso benda na lege ti sorongo gbia ti kodro si lo fa na gigi biani gbia ti kodro lo mveni lo so benda si na lege ti kozo dengo gapa so lani aduti na lango 27 ti nze ti kaka ti ngu so ahon. Tene ti tongana mu zo 100, amolenge ti Beafrika 53 na ndambo ni kete 16 so si asoro gbia ti kodro. Na ndo so biani lo fa so nguru-gbia ti kodro ayeda na apika sako mingi, agonda gbia ti kodro tënë ti lege use so si amolenge ti Beafrika asoro lo. Lo gue nga daa ti fa na gbia ti kodro so sorongo so amolenge ti Beafrika laso akiri aza lo na mbata ti gbia so afa bibe ti ala na nzara ti be ti ala titene abaa lo ngba lakue ti sala kusala na ndö kodro ti e Beafrika ti angu oku so ayeke ga. So afa biani fini taratara ti Beafrika na fini limo ti Beafrika so afa na gigi ayeke kodro so ayeke mai yeke yeke na kodro so biani ye ti nzoni ayeke duti daa. Nga na mbage lo gue daa ti fa biani sorongo gbia ti kodro afa lege so akanga lege na azo ti wusuwusu na ala so aye ti sara si kodro so angba gi na ya pono. Tënë ti amolenge ti Beafrika ye ti ala gi siriri, ala ye si sese ti Beafrika amai. Ni lo so mingi ti amolenge ti Beafrika ti koli na ti wali ala gue daa ataa so si akanga lege na angangu nde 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 na amaniere nde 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 so titene aza mbito na be ti ala wala lege ti ngombe, ala yeda ala gue titene ala soro amolenge ti Beafrika so ti fa ngangu so si amolenge ti Beafrika amu na bibe ti ala so ala za na ala ndoye kodro ti ala, ala kanga lege na aye kirikiri so si alingbi sara si sorongo gbia ti kodro so abaa gigi pepe. So ti fa na lege ti akpale nde nde so si asi lani ti kodro ti e, nguru-gbia ti kodro ti e lo mu ngangu ti lo kue na lo sara si fade ndia ayeke sara kusala ti lo lakue. Kozo gbele-gbia ague nga daa ti fa biani so gbia ti kodro alingbi si lo hinga so kua so lo sara ayeke ngangu mingi tënë ti amolenge ti Beafrika. Nga na ngoi so e yeke daa na lege ti sorongo gbia ti kodro so kusala ni ahunzi awe, nguru-gbia ti kodro ayeke nduru ti mu maboko na lo lakue na lege ti kusala so lo yeke to nda ni ande na lege ti use kapa so si amolenge ti Beafrika asoro lo na ndö kodro ti Beafrika. Na lege ti kota kusala so wala gere ti kusala so lo leke wala atene projet de société ti lo so lo ye biani titene gi tënë ti molenge ti Beafrika wala tënë ti sese ti Beafrika laa agbu be ti lo mingi. Amolenge ti Beafrika kue aye titene ala duti ti ala gi na siriri na ya ti kodro ti ala. Ala ye si kodro ti ala mai. Ala ye si ala duti na songo na popo ti ala. Ni lo so ayeke na ngangu na ayeke ye ti kpene biani so nguru-gbia ti kodro aye nga daa na lo mu ngangu ti lo kue titene na tere ti gbia ti kodro ti sara si Beafrika alingbi bien, Beafrika alingbi ti mai, si biani kozo gbele-gbia ama na be na tënë so na lo gonda gbia ti kodro. Nga na mbage, tongana gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti sungo tondo na peko ti kozo gbele-gbia, lo mu tënë si lo iri a-ita so ayeke na ya ti nguru-gbia ti kodro ti e wala agbenyo-gbia oko oko titene ala gue ala bara gbia ti kodro ti gonda lo na lege ti bongbi so. Na pekoni tongana a-ita so kue agbenyo-gbia so abara gbia ti kodro awe, gbia ti kodro lo mu tënë. Lo gue daa ti fa ngia ti be ti lo kozoni, na lo gue daa ti mu singila mingi na nguru-gbia ti kodro ti e, teti lo fa biani laso tongana asoro ni, me kusala so ni sara ayeke gi ni oko pepe. Ayeke kusala ti nguru-gbia ti kodro ti e kue. Si lo tene biani so nga ni nga kue ni pika sako na li ti nguru-gbia ti kodro ti e. Gbia ti kodro lo gue daa ti fa biani na ngu oku so ahon e sara kusala mingi, ni na nguru-gbia. Nga na mbage amolenge ti Beafrika laso ayeda na kusala so ani sara, ni lo so ala gue daa titene amu yanga ti ala kue ti soro ni, si ni ngba lakue ti sara kusala teti kusala ni ane mingi. Gbia ti kodro lo gue nga daa ti fa ngia ti be ti lo tënë ti fini ngobo ti kusala so fade lo yeke gue ti sara. Tënë ti amolenge ti Beafrika ama na be na lo, ayeda na ni ndali ti kpale so asi na ya ti kodro ti e na ngoi so e gue ti dengo gapa. Tënë ti ala so si aye tënë ti siriri pepe, ala gue daa na anso kode nde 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 titene ala kanga lege si sorongo ti gbia ti kodro alingbi duti daa pepe. Me amolenge ti Beafrika ayeke na kurugo si ala yeda ti mu maboko na akpengba ndokua ti kodro ti e si ala ngba lakue ti sara kusala. Nga na mbage, gbia ti kodro ague daa ti fa biani so lo kangbi ngia ti be ti lo so na nguru-gbia ti kodro biani, nga lo gue nga daa titene lo kangbi ngia ti be ti lo so na a-ita ti e ti Bedo ti gigi kue so amu ngangu na Beafrika. Alondo tongana a-ita ti e ti Nations Unies so a iri atene aMINUSCA. Alondo tongana a-ita ti e so na mbage ti Russie wala Rwanda. Nda mbeni oko oko kue so ala mu ngangu ti ala mingi ti sara si sorongo gbia ti kodro so atambula na legeni. Nga na mbage gbia ti kodro akiri atene ti hunzi na ni so ye mingi angba titene e sara na ya ti ngu so ayeke ga. Si lo yoro maboko ti lo na a-ita ti lo oko oko kue ti bevulu, ala so aye kodro ti ala, lo ye si ala bongbi tere ti ala na lo oko na ya ti patara, ala ma tere titene alingbi so kodro ti e, e bongbi tere ti oko ti leke kodro ti e. Tongana atënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 4 na penze ni 40 ti lakui. Asara tondo so na lango 22 ti nze ti nienie ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.